Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, բարի եկած էք Տէրոջը տունը, յիշատակելու մեր Փրկչին կատարած մեծ զոհողութիւնը խաչափայտին վրայ։ Յոտնկայս պիտի երգենք 610-րդ երգը, առաջին, երկրորդ, հինգերորդ եւ վեցերորդ տուները։ Աստուած ողորմած, ինծի ողորմէ։ Աստուած ողորմած, ինծի ողորմէ։ Անհուն գթութեամբ իմ մեղքս քաւէ։ Ամէն յանցանքէս լուա, զիս մաքրէ, եւ իմ մեղքերէս, ով Տէր, զիս սրբէ։ Քանզի յանցանքներս յայտնի են ինծի, մեղքս ալ միշտ աչքիս առջին կը կայնի։ Մինակ քեզի դէմ ես մեղանչեցի, ու մեծ չարութիւն առջեւդ գործեցի։ Ով Տէր, ներսիդիս սուրբ սիրտ ստեղծէ, ինծի նորոգուած հոգի շնորհէ։ Զիս քու երեսէդ բնաւ մի ձգեր, ու քու Սուրբ Հոգիդ ինձմէ մի հաներ։ Քանզի, ով Տէր, դուն զոհեր չես կամիր, եւ ողջակէզներ բնաւ չես հաւնիր։ Տէրոջ հաւնած զոհն կոտրած հոգին է, խոնարհ սրտի սէր անոր հաճոյ է։ Ամէն։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 11, ապաշխարութիւն։ Ողորմէ ինծի, ով Աստուած, քու ողորմութեանդ համեմատ, քու առատ գթութեանդ համեմատ ջնջէ իմ յանցանքներս։ Իմ անօրէնութենէս բոլորովին զիս լուա, ու իմ մեղքէս զիս սրբէ։ Վասն զի ես կը ճանչնամ իմ յանցանքներս, ու իմ մեղքս միշտ իմ առջեւս է։ Քեզի, միայն քեզի դէմ մեղանչեցի, եւ քու աչքերուդ առջեւ չարութիւն ըրի, որպէս զի արդար ըլլաս խօսքերուդ մէջ ու անարատ ըլլաս դատաստանիդ մէջ։ Ահա ես անօրէնութիւնով ծնայ, ու իմ մայրս մեղքով յղացաւ զիս։ Ահա դուն ճշմարտութիւն կ'ուզես երիկամունքներուն մէջ, ու ծածուկ տեղը իմաստութիւն պիտի գտցնես ինծի։ Զոպայի մշտիկով մաքրէ զիս ու մաքուր ըլլամ, զիս լուա ու ձիւնէն աւելի ճերմակ ըլլամ։ Ցնծութիւն եւ ուրախութիւն լսել տուր ինծի, թող ցնծան։ Իմ մեղքերէս երեսդ ծածկէ ու բոլոր անօրէնութիւններս ջնջէ։ Ով Աստուած, իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ եւ իմ ներսիդիս ուղիղ հոգի նորոգէ։ Զիս երեսէդ մի ձգեր ու քու Սուրբ Հոգիդ ինծմէ մի հաներ։ Քու փրկութեանդ ցնծութիւնը ինծի ետ դարձուր ու կամաւոր հոգի մը քով հաստատէ զիս։ Ամբարիշտներուն պիտի սորվեցնեմ քու ճամբաներդ ու մեղաւորները քեզի պիտի դառնան։ Ով Աստուած, իմ փրկութեանս Աստուածը, փրկէ զիս արիւնահեղութենէն, լեզուս ցնծութեամբ պիտի խօսի ու արդարութեանդ վրայ։ Ով Տէր, իմ շրթունքներս բաց ու բերանս պիտի պատմէ քու գովութիւնդ։ Վասն զի զոհին չես հաճիր, որ զանիկա մատուցանէի, դուն ողջակէզի ալ չես հաւնիր։ Աստուծոյ զոհը կոտրած հոգին է, կոտրած ու խոնարհ սիրտը, ով Աստուած, դուն չես անարգեր։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Մեր երկնաւոր Հայրը, սրտանց փառք կու տանք այս երեկոյ, որովհետեւ անգամ եւս շնորհք ըրիր մեզի, որպէսզի տաճարիդ մէջ գանք եւ մեր սրտին գոհունակութիւնները յայտնել եւ հաւաքաբար քեզի փառք տանք եւ յիշենք այն մեծ գործը, զոր Տէր Յիսուսով կատարեցիր։ Տէր Յիսուս, որքան փառք կու տանք, որ յօժարեցար մարմին առնել եւ աշխարհ գալ, որպէսզի մեղաւոր մարդոց համար փրկութիւն հայթայթես, ապահովես։ Փառք կու տանք, Տէր։ Այո, Տէր, եթէ դուն աշխարհ չգայիր, մենք յաւիտեան կորսուած պիտի ըլլայինք։ Շնորհակալ ենք, որ անչափելի սիրով սիրեցիր մեզ։ Սիրեցիր ոչ թէ բարի մարդոց, հապա չար, ապերախտ, քու կամքիդ հակառակող, խաւարի մէջ պտտող մարդոց սիրեցիր։ Եւ մինչեւ այսօր ալ, Տէր, տակաւին կը սիրես եւ կ'ակնկալես, որ մարդիկ քու դէմքդ խնդրեն եւ քեզի դառնան։ Որքան փառք կու տանք, Տէր, որ դուն երկայնամիտ կ'ըլլաս, որպէսզի մարդը հասկնայ, արթննայ եւ դէպի քեզ դառնայ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ այս պահուս բիւրաւորներ աշխարհի բոլոր կողմերը հաւաքուած քեզ կը պաշտեն։ Այո, Տէր, կը յիշատակեն այն գործը, զոր խաչին վրայ կատարեցիր, քու զաւակներուդ ապահովութիւնը միմիայն, Տէր, քու մէջդ է։ Փառք կու տանք, որ մենք քու մէջդ կատարեալ փրկութիւն, խաղաղութիւն, ուրախութիւն գտանք։ Յաւիտենական կեանքի յոյսով կ'ապրինք այս չար աշխարհի մէջ։ Ինչ ալ պատահի մեր շուրջը, ինչպիսի պարագաներու մէջ ալ գտնուինք, դուն մեր սքանչելի Փրկիչն ես, Տէրն ու Թագաւորն ես, եւ, Տէր, ամէն բան քու հսկողութեանդ տակ է, եւ ամէն բաները, բոլոր բաները բարի գործակից կրնաս դարձնել քու զաւակներուդ համար, որոնք քեզ կը սիրեն։ Տէր, այս պաշտամունքին համար շնորհակալ եմ, յատուկ կերպով օրհնես, քու օրհնութիւնդ հանգչի մեր բոլորին վրայ, մինչ քու ծառադ խօսքդ պիտի մատակարարէ, բոլորիս օրհնութիւն ըլլայ, շինութիւն ըլլայ, եւ քայլ մը աւելի առաջ գանք, եւ, Տէր, մեր հաւաքուիլը սովորութիւն մը եղած չըլլայ, հապա, Տէր, փոխուինք, նորոգուինք, եւ խօսքդ բոլորիս սրտերու մէջ տեղ գտնէ։ Ով Տէր, յիշէ այս պահուս, ուր որ հաւաքուած քեզ կը պաշտեն, այս քաղաքի մէջ եւ ամէն տեղ, Տէր, քու օրհնութիւնդ անոնց վրայ ալ հանգչի, եւ խօսքիդ մատակարարութիւնը փրկութիւն եւ հոգեւոր շինութեան ծառայէ, եւ այս բոլորին մէջ Երրորդութիւնը փառաւորուի։ Տէր Յիսուսի արժանիքովը եւ անոր անունովը կը խնդրենք, ով Սուրբ Հայր, շնորհակալ ենք, որ լսեցիր եւ պատասխանեցիր։ Ամէն։ Ամէն։ Պիտի երգենք 332-րդ երգը։ Ի՞նչ կը սրբէ իմ մեղքերս, լոկ Յիսուսի արիւն անմեղ։ Երրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ ինչ կը սրբէ իմ մեղքէս, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ, ինչ կը բուժէ իմ ախտէս, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ։ Անգին աղբիւր մ'է ան, զիս կ'ընէ ձոյնին ման, ուժ ունիմ աննման, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ։ Մաքուր կ'ընէ զիս լման, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ, միակ միջոց է ներման, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ։ Անգին աղբիւր մ'է ան, զիս կ'ընէ ձոյնին ման, ուժ ունիմ աննման, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ։ Խաղաղութիւն ինձ կ'ըլլայ, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ, արդարութիւնս ալ ահա, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ։ Անգին աղբիւր մ'է ան, զիս կ'ընէ ձոյնին ման, ուժ ունիմ աննման, լոկ Յիսուսի արիւնն անմեղ։ Աշխարհի վրայ բոլոր ախտերը մաքրուելու համար մեծ գին կը վճարենք, սակայն Յիսուսի անմեղ արեան համար որեւէ գին վճարելու պէտք չունինք։ Պարզ հաւատքով Տէրոջը կատարած այդ մեծ զոհողութիւնը մեր կեանքերուն փոխանակենք։ Մեր յաջորդ երգը պիտի ըլլայ 114, «Աւաղ իմ Տէրս խաչին վրայ մեռաւ արիւնլուայ»։ Աւաղ իմ Տէրս խաչին վրայ մեռաւ արիւնլուայ, իր կեանքն Տէրը շնորհէ, որ այս երգին բառերուն համաձայն մեր կեանքն ալ յօժարութեամբ Տէրոջը յանձնենք, ծառայենք, որքան որ Տէրը մեզի ուժ կու տայ, արտօնութիւն կու տայ, առիթ կու տայ, օգտագործենք բոլոր այդ առիթները։ Մեր վերջին երգը պիտի ըլլայ 847-րդ երգը։ «Կը զարմանամ, թէ ինչպէս Աստուած կրնայ սիրել ինձ պէս մեղաւորն անպիտան»։ Ամէն։ Մեր այսօրուան պատգամաբեր եղբայրը ծանօթ է մեր բոլորին, Պետրոս եղբայրը նուիրուած, անկեղծ Աստուծոյ մէկ ծառան է եւ որեւէ ատեն որ կը հրաւիրենք զինք, երբեք չի մերժեր մեզի։ Տէրը օրհնէ զինք, ժամանակը իրեն կու տանք, սակայն մէկ կէտ մը կ'ուզէի յիշեցնել հաղորդութեան նկատմամբ, եկող կիրակի, ամսուն առաջին կիրակին ըլլալով, հաղորդութիւն պիտի չունենանք, քանի այսօր տեղի ունեցաւ այդ հաղորդութիւնը։ Ժամանակը կ'ուզենք Պետրոս եղբօր յանձնել, տեսնենք Տէրը ինչ ունի մեզի ըսելու այս երեկոյ։ Շնորհակալ եմ, Յարութ եղբայր, այս գեղեցիկ առանձնաշնորհումին եւ պատուելի Արա եւ բոլոր հաւատացեալները այս եկեղեցին, որ այս պատիւը եւ մեծ պատասխանատուութիւնը ինծի կը տրուի այս գիշեր, որ կիսուիմ ձեր հետ Աստուծոյ խօսքէն։ Ամենակարեւոր ինծի համար այն գիշերը, որ աշխարհի բոլոր պատմութիւնը փոխեց։ Եւ այս գիշերը, որ Յիսուս ոչ միայն կատարեց ոտնլուայ եւ իր աշակերտներուն ծառայեց, այլ այս գիշերն է, որ Քրիստոս յայտնուեցաւ։ Յիսուսը յայտնուեցաւ իբրեւ Քրիստոս։ Յիսուսը յայտնուեցաւ իբրեւ Աստուծոյ օծեալը, Մեսիան։ Եւ այդ յայտնութիւնը մենք, կ'ուզեմ, որ այսօր իմ պատգամիս նիւթը ըլլալով գառն Աստուծոյ, մեռնիլ հին ուխտին, յարութիւն առնել նոր կեանքին մասին խօսիլ ձեր հետ։ Չսկսած կ'ուզեմ, որ աղօթք մը ընենք եւ աղօթքով այս գիշեր յանձնենք Սուրբ Հոգիին, որ ինքը մեզի հետ խօսի, ինքը մեզի առաջնորդէ։ Սիրելի երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք այս երեկոյ, որ մեզի շնորհք կ'ընես, որ քու ներկայութեանդ մէջ մտնենք համարձակօրէն, եւ ոչ միայն այս եկեղեցի շէնքին մէջ, այլ երկնայիններուն մէջ։ Քու ձայնդ կը լսենք այսօր, շատ ջուրերու ձայնի նման, փողի ձայնի նման, որ մեզի կ'ըսես. «Վեր եկուր, վեր բարձրացիր, վերին բաներուն մասին մտածէ»։ Տէր, հիմա վազելով դէպի քեզ կու գանք։ Քաշէ մեզի հիմա, քաշէ մեզի քու ներքին սենեակդ, որ այնտեղ մտերմանանք քու հետ, նոյնանանք, ճաշակենք եւ տեսնանք ինչ քաղցր ես, Տէր։ Երեսդ տեսնանք, քու երեսդ կը փնտռենք, ոչ թէ քու ձեռքդ։ Ինչ որ պէտք ունենք, արդէն տուիր։ Հիմա մենք կ'ուզենք քու ներկայութիւնդ վայելել, ակ ու աղբիւրին գալ եւ կենդանի ջուրերը խմել։ Բաց երկնային Սիոն սարէն այդ զուլալ ջուրերը թող թափին երկինքէն իմ փորիս մէջ, իմ փորէս, իմ շրթունքներէս, ոռոգէ քո ժողովուրդդ։ Ամէնքս ալ կշտանանք քեզմով, ճաշակենք քեզ, քեզմով, Տէր, բաւարարուինք, այս ունայն եւ անիմաստ եւ փուճ աշխարհի մէջ, որ անցողիկ ամէն տեսակ հաճոյքներ կը խոստանայ, բայց ոչ մէկը չի յագեցներ մեզ։ Տէր, մաքրէ հիմա իմ շրթունքներս քո խորանիդ ածուխներով, մաքրէ իմ միտքս, սիրտս, Սուրբ Հոգի Աստուած, եղիր մեր ուսուցիչը այս գիշեր, բաց մեր ականջները լսելու, որ այս գիշեր մեզի ինչ ունիս ըսելու այս եկեղեցիին, որ, Տէր, քու խօսքդ լսելով հոգի եւ կեանք պարունակէ ամէն մէկուս կեանքին մէջ։ Եւ այստեղէն դուրս ելլենք կազդուրուած, լեցուած, ուրախացած, զօրացած, որ կարողանանք պայքարիլ այս չար ուժերի դէմ, որ մեր շուրջը կ'ուզեն յափշտակել մեզ։ Տէր, դուն յաղթանակ տարած Աստուած ես, եւ հիմա այդ յաղթութեան աթոռին վրայ նստած, մեզի ալ այնտեղ նստեցուցիր։ Հիմա այդ դիրքէն մենք կ'ուզենք շարունակել այս գիշերուայ մեր պաշտամունքը, որ դուն փառաւորուիս, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, քանի որ միայն դուն ես արժանի բոլոր փառքի, բոլոր պատիւի, զօրութեան, ուժի, իմաստութեան, հարստութեան, գովերգութեան եւ օրհնութեան։ Փառք ըլլայ քեզ, հիմա եւ միշտ, եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ինչպէս ըսի, այս գիշերուայ իմ նիւթս, աւագ այս հինգշաբթի գիշերուան, ահա գառն Աստուծոյ, մեռնել հին ուխտին, յարութիւն առնել նոր կեանքին։ Մեռնել հին ուխտին, յարութիւն առնել նոր կեանքին։ Այսօրուայ ընթերցումը առնուած է Յովհաննէսի Աւետարանէն, 13 գլուխը, անոնք որ կ'ուզեն հետեւիլ մեր հետ, տուները կամ այստեղ, 13 գլուխու առաջին 17 համարները եւ վերջը 31-էն 35 համարներն ալ պիտի ընթերցեմ։ Անգլերէնով ալ ըսեմ, անոնք որ կը հետեւին տունէն, the scripture reading tonight is from the Gospel of John, chapter 13, verses 1 to 17, and verse 31 to 35, if you'd like to follow with us tonight. Լսենք Տէրոջը խօսքը։ Յիսուս, գիտնալով թէ իր ժամը հասած էր, ճաշի ընթացքին կը կանգնի եւ կը գցէ իր վերարկուն։ Հիմա կ'ուզեմ պարզապէս կարճ հատուածին ամփոփում մը տալ եւ կարդալ։ Եւ կը լուայ աշակերտներուն ոտքերը։ Անոնց կը սորվեցնէ, որ ինչպէս ինք ծառայեց, իրենք ալ իրարու ծառայեն։ Յուդան դուրս կ'ելլէ ետքը, Յիսուս կը խօսի իր փառաւորման մասին եւ կու տայ նոր պատուիրան մը. «Սիրեցէք զիրար, ինչպէս ես ձեզի սիրեցի»։ Այս է ամփոփումը այս բոլոր գլխուն։ Հիմա լսենք խօսքը։ Զատիկի տօնէն առաջ Յիսուս, գիտնալով թէ իր ժամանակը հասեր էր, որ այս աշխարհէն ելլէ Հօրը քով, սիրելով իրենինները, որոնք աշխարհի մէջ էին, մինչեւ վերջինն ալ սիրեց զանոնք։ Երբ ընթրիքը կ'ըլլար, Սատանան արդէն Իսկարիովտացի Սիմոնեան Յուդային սրտին մէջ դրեր էր, որ զանիկա մատնէ։ Յիսուս, գիտնալով թէ Հայրը ամէն բան իր ձեռքը տուաւ եւ թէ ինք Աստուծմէ եկաւ ու Աստուծոյ քով պիտի երթայ, ընթրիքէն ելաւ եւ հանդերձները մէկդի դրաւ ու ղենջակ մը առնելով մէջքը փաթթեց, ետքը կոնքին մէջ ջուր լեցուց ու սկսաւ աշակերտներուն ոտքերը լուալ եւ իր փաթթուած դենջակովը սրբել։ Երբ եկաւ Սիմոն Պետրոսին, ան ըսաւ իրեն. «Տէր, դուն իմ ոտքե՞րս պիտի լուաս»։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Ես ինչ որ կ'ընեմ, դուն հիմա չես իմանար, հապա ետքը պիտի իմանաս»։ Պետրոս ըսաւ անոր. «Բնաւ, դուն իմ ոտքերս պիտի չլուաս»։ Պատասխան տուաւ անոր Յիսուս. «Եթէ քեզ չլուամ, դուն ինծի հետ բաժին չունիս»։ Սիմոն Պետրոս ըսաւ անոր. «Տէր, ոչ միայն ոտքերս, հապա նաեւ ձեռքերս ու գլուխս»։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Լուացուածին ոտքերը լուալէն զատ ուրիշ բան պէտք չէ, ալ բոլորովին մաքուր է։ Եւ դուք մաքուր էք, ոչ թէ ամէնքդ»։ Վասն զի կը ճանչնար զանիկա, որ զինք պիտի մատնէր։ Անոր համար ըսաւ. «Ոչ թէ ամէնքդ մաքուր անոնց էք»։ Երբ անոնց ոտքերը լուաց եւ իր հանդերձները առնելով նորէն սեղան նստաւ, ըսաւ անոնց. «Գիտէ՞ք ինչ ըրի ձեզի։ Դուք զիս վարդապետ ու Տէր կը կոչէք եւ աղէկ կ'ընէք, որ դուք ալ իրարու ոտքէ, վասն զի այնպէս եմ։ Եթէ ես, Տէրս ու վարդապետս, ձեր ոտքերը լուացի, ուրեմն պէտք է որ դուք ալ իրարու ոտքերը լուաք։ Վասն զի ձեզի օրինակ մը տուի, որպէս զի ինչպէս ես ձեզի ըրի, դուք ալ ընէք։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի. ծառան իր տիրոջմէն մեծ չէ, ոչ ալ ղրկուածը զինք ղրկողէն մեծ է։ Եթէ դուք այս բաները գիտէք, երանելի էք, եթէ ասոնք կատարէք»։ Եւ անցնինք Յովհաննու 10-րդ նոյն գլխուն 31-էն 35 համարները։ Երբ անիկա դուրս ելաւ, Յիսուս ըսաւ. «Հիմա փառաւորուեցաւ Որդին մարդոյ, ու Աստուած փառաւորուեցաւ անով։ Եթէ Աստուած անով փառաւորուեցաւ, Աստուած ալ զանիկա իր անձովը պիտի փառաւորէ, եւ շուտով պիտի փառաւորէ զանիկա։ Որդեակներ, քիչ մը ատեն ալ ձեզի հետ եմ։ Զիս պիտի փնտռէք, եւ ինչպէս Հրեաներուն ըսի, թէ՝ «Ես ուր որ կ'երթամ, դուք չէք կրնար գալ», Հիմա ձեզի ալ կ'ըսեմ։ Նոր պատուիրան մը կու տամ ձեզի, որ մէկզմէկ սիրէք, ինչպէս ես ձեզի սիրեցի, որ դուք ալ մէկզմէկ սիրէք։ Ասով ամէնքը պիտի գիտնան թէ իմ աշակերտներս էք, եթէ իրարու վրայ սէր ունենաք։ Օրհնեալ ըլլայ Տէրոջը խօսքին ընթերցումը։ Ուրեմն, ինչպէս ըսի, այսօրուայ պատգամս, գառնուկը, մեռնիլ հինին եւ կանգնիլ, յարուցանուիլ նորին մասին կ'ուզեմ կեդրոնանալ։ Այս գիշեր մենք քիչ մը առաջ սեղան մը մեզի համար պատրաստուած էր, որուն մենք կ'անուանենք այդ հաղորդութիւն։ Եւ կերանք հաց եւ խմեցինք գինի։ Անշուշտ մենք հաւատացեալներս կը հասկնանք, որ այդ հացը եւ գինին չէ, որ մենք իբրեւ հաց եւ գինի կը վերցնենք, այլ մենք կը հասկնանք ատիկա, որ կը խորհրդանշէ Քրիստոսի մարմինը եւ իր արիւնը։ Եւ մենք կը խմենք փոխաբերական միտքով իր արիւնը եւ կ'ուտենք իր մարմինը, հացը ուտելով եւ գինին խմելով։ Մեզի համար այդ սեղանը, որ այսօր մենք ճաշակեցինք եւ վայելեցինք եւ Տէրոջը ճաշակեցինք, այդ սեղանը մեզի համար պատրաստուած էր Հին Կտակարանէն։ Սեղան մը դրուած էր Հին Կտակարանի Ելից գիրքէն սկսեալ մինչեւ Յայտնութեան գիրքը։ Կ'ուզեմ, որ տեսնանք, որ այս սեղանը անցեալին կար, ներկային կայ եւ ապագային ալ պիտի ըլլայ։ Այդ սեղանին մասնակցելու խորհուրդն ալ կ'ուզեմ, որ այս գիշեր կեդրոնանանք, որուն գաղտնիք մը կայ, որ ամենավերջը պիտի կեդրոնանամ, որ այն ինչպէս մեզի կը պարգեւէ մասնակցելով այս սեղանին, յիշելով Յիսուսի մահը, մասնակցելով եւ մկրտուելով իր մահին մէջ, նոր կեանք ապրիլ այսօր, իրարու ծառայելու, ինչպէս որ Քրիստոս ըսաւ իր առաքեալներուն այն գիշեր, որ ոտնլուայ ըրաւ։ Եթէ զիս կը սիրէք, իրարու ծառայեցէք, իրարու ոտքը լուացէք։ Ըսաւ, որ ձեզմէ ամենամեծը ամենուն ծառայ պիտի ըլլայ։ Ուրեմն նայինք, սկսելով, ինչպէս այս պատմութիւնը կը սկսի, Քրիստոսի այդ սեղանը եւ այդ գառնուկին խորհուրդը, որ պէտք է որ մեռնի, որ նոր կեանք եւ կեանք պարգեւէ մեզի ալ։ Պատմութիւնը կը սկսի, եւ որ Իսրայէլը փրկուեցաւ Եգիպտոսէն։ Եւ արեան հետ այդ պատմութիւնը կը սկսի։ Արիւն, արիւն պիտի թափուէր։ Ծննդոց, Ելից գիրքին 12-րդ գլխուն մէջը, այնտեղ կը յիշուի 3-րդ համարէն մինչեւ 10-րդ համարը, որ գառնուկ մը պիտի ընտրուէր, որ անբիծ պիտի ըլլար, եւ այդ գառնուկը պիտի առնէին այն գիշերը, որ պիտի ազատագրուէին Եգիպտոսի գերիութիւնէն, եւ պիտի զոհէին այդ գառնուկը, արիւնը պիտի թափուէր, արիւնը պիտի առնէին եւ իրենց դրանդիքներուն եւ իրենց դուռերուն վրայ պիտի քսէին, եւ այն գիշեր, որ 10-րդ հարուածը, ժանտախտը պիտի գար բոլոր Եգիպտոսի վրայ, եւ այն հրեշտակը, որ մահ պիտի պատճառէր առաջնեկներուն, ոչ միայն եգիպտացիներուն, եւ նաեւ ոեւէ մէկուն, որ այդ գառնուկին արիւնը իրենց դրանդիքներուն վրայ չէին դրած, եւ անասուններուն, առաջնեկներուն, այդ հրեշտակը իրենց տուներուն վրայէն պիտի անցնէր, եւ ով որ դրած էր արիւնը, պիտի փրկուէր։ Գառնուկին արիւնը պիտի գործածուէր։ Այստեղէն կը սկսի գառնուկին եւ արիւնին խորհուրդը, որուն անշուշտ թէ Ադամ Եւային ալ օրինակ մը տրուած էր Եդեմի պարտէզի մէջ, որ Աստուած ինքը զոհ մը մատուցեց, անասուն մը մատուցելով, արիւն թափելով, որով այդ մաշկերը առաւ այդ անասունին եւ հագցուց Ադամ Եւայի վրայ, որ իրենց մեղքերը ծածկուին։ Հիմա այստեղ այս արիւնը միջոց կ'ըլլայ կոր, որ փրկութեան միջոց մը ըլլայ Իսրայէլի ժողովուրդին, փարաւոնին ձեռքէն, եւ գերիութիւնէն, Եգիպտոսի այդ ստրուկութիւնէն։ Ուրեմն, երբ որ այս արիւնը կը դնէին, այս մեզի պատկեր մըն էր, որ աւելի առաջ կը տանէր, պատկեր մըն էր, որ նաեւ ետ կը տանէր, մեզի ցուցնելով, որ գառնուկ մը պէտք է զոհուի։ Երբ որ Ծննդոց գիրքին 22-րդ գլխուն 8-րդ համարի մէջ մենք կը տեսնանք, որ Աստուած Աբրահամին կ'ըսէ, որ ես կ'ուզեմ, որ քու որդիդ Իսահակը զոհես զոհասեղանին վրայ, այնտեղ, եւ որ Աբրահամ կը տանի այդ իր զաւակը, 3 օրուայ ճամբորդութիւն է, այդ 3 օրուան ընթացքին արդէն իր սրտին մէջը իր որդին զոհած էր այդ իր միտքին մէջ, իր սրտին մէջ, բայց երբ որ կը հասնի այդ զոհասեղանին, որ պիտի իր որդին զոհէ, ձայն մը կը լսէ, որ «Աբրահամ, կեցիր, մի՛ ըներ։ Ես գառնուկը, ես խոյը հայթայթած եմ»։ Նորէն կեանքի փոխարէն կեանք մը, այս դէպքին, անմեղ անասուն մը, գառնուկ մը, խոյ մը։ Եւ այդ պատմութիւնը նաեւ կը յիշուի, երբ որ Եսայի մարգարէի 53-րդ գլխուն 7-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Աստուծոյ ծառան գառնուկի մը նման կը տարուի մորթուելու»։ Այս մարգարէութիւնն է, որ հրեաները կ'առնեն այս իբրեւ իրենց ազգին։ Եւ անոր համար շատ յաճախ, այս ինչ որ լուրերէն ալ շատ յաճախ կը լսենք, իրենք կը կարծեն, որ իրենք են, որ կը զոհուին, որ իրենք են, որ պիտի զոհաբերութիւն ըրին դարերուն ընթացքին, եւ հիմա ալ կ'ընեն, որ, եւ անոր համար ուշադրութիւն դէպի իրենց կը դարձնեն, իրենց քահանաները եւ իրենց առաջնորդները։ Բայց պիտի տեսնանք, որ ասիկա, այս մարգարէութիւնը Քրիստոսի համար էր, Մեսիային համար էր, ոչ թէ հրեայ ազգին համար։ Եւ այսօր ալ շատ զգոյշ պիտի ըլլանք, որով լուրերուն մէջ աւելի մարդկանց կը տանի հրէապաշտութեան կամ հրեաներուն պատմութիւնը յիշելու։ Հրեաներն են կարծես, որ նորէն միջոց պիտի ըլլան բոլոր աշխարհը փրկելու, այդ տպաւորութիւնը կու տան լուրերու մէջ։ Բայց մեր Փրկիչը, Յիսուս Քրիստոս, որ հրեայ ազգէն եկաւ եւ ինքը իրենց միջոցաւ փրկութիւն եղաւ բոլոր ազգերուն, ինքն է կեդրոնը փրկութեան։ Պէտք չէ որ ոչ մէկ բան գողնայ այդ ճշմարտութիւնը, որ Աւետարանին բարի լուրն է, որ Քրիստոս գառնուկը իր մահուամբ, իր արիւնով, իր զոհաբերութեամբ կ'ըլլայ փրկութեան միջոց։ Եւ քաղաքականութիւնը այս մեզի կրնայ շեղել։ Անոր համար մենք Աստուծոյ թագաւորութիւնը առաջ փնտռելով եւ իր արդարութիւնը կը կեդրոնանանք այն ինչ որ Յովհաննու Աւետարանի առաջին գլխուն 29 համարի մէջ Յովհաննէս Մկրտիչ ըսաւ. «Ահա գառն Աստուծոյ, որ աշխարհի մեղքերը կը վերցնէ, կը քաւէ»։ Այս շատ կարեւոր է, որ այս օրերին չի խաբուինք։ Շատ սուտ մարգարէներ, սուտ լուրեր պիտի փորձեն մեր ուշադրութիւնը տանիլ ուրիշ ելքի մը, ուրիշ միջոց մը փրկութեան եւ մեր յոյսը դնել կամ ազգի, կամ նախագահի, կամ անձի մը վրայ, որ կարծես մեզի այսօր պիտի փրկէ։ Մեր Փրկիչը, որ իր արիւնով ինքը իր կեանքին փոխարէն մեղքերու թողութիւն եղաւ մեր կեանքին համար, արդէն կատարեց խաչին վրայ ինչ որ պէտք էր 2000 տարիներ առաջ։ Եւ վերջ, եւ ըսաւ. «Ամէն բան լրացաւ, վերջացաւ»։ 19-րդ գլուխը Յովհաննու։ Ուրեմն, այս բոլորը կը պատրաստէր հին ուխտին մէջ գալիք Յիսուսի մասին եւ գառնուկի մասին։ Այս պատմութիւնն էր Ելից գիրքին մէջ։ Կ'ուզեմ վայրկեան մը Ղեւտացւոց գիրքին նայելով, 16 եւ 17 գլուխները, տեսնալ, որ իր աստուածաբանական միտքը այս պատմութեան, որ գառնուկ մը պիտի զոհուէր, որ Իսրայէլը փրկուի, մեզի աստուածաբանութիւնը այնտեղ ցոյց կու տայ, որ այս գլուխներուն մէջ քահանայապետը տարին մէկ անգամ պիտի մտնար Սրբութեան Սրբոցը։ Եւ այդ իր մտնալը այնտեղ կրնար իրեն վտանգել, որով եթէ մէկ սխալ մը ըրած ըլլար, ըլլայ իր հագուստին, ըլլայ իր զոհած ձեւը, ըլլայ իր աղօթքները կամ իրեն մեղքերու թողութեան համար աղօթքները եւ այլն, մէկ պզտիկ սխալ մը ընէր, կրնար տեղւոյն վրայ մեռնիլ, եւ որ մտնար այդ վարագոյրէն անդին Սրբութեան Սրբոց ըսուած տեղը։ Հին Կտակարանի մէջ կար խորանը։ Խորանը ունէր երեք բաժին։ Ունէր գաւիթը եւ ունէր սրբութեան տարածքը եւ ունէր Սրբութեան Սրբոցը։ Քահանաները այդ տարածքներու մէջ կրնային գործեր ընել, զոհեր մատուցել եւ այլն, բայց ոչ Սրբութեան Սրբոցը, որով այնտեղ Աստուծոյ ներկայութիւնը կար։ Եւ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ որեւէ մէկ բան, որ պիղծ էր, եթէ այնտեղ մտնար, կը մեռնէր։ Լոյս խաւարին հետ գործ չի կրնար ունենալ։ Աստուած լոյս է, մարդը մեղաւոր էութիւն մըն է, որով մեղք գործած է եւ Աստուծոյ փառքէն ինկած է։ So քահանայապետը եթէ սխալ ձեւով մտնար եւ մեռնելու ըլլար, այն ատեն պարան մը կապած էին իր ոտքերուն եւ զանգակներ կար իր վերարկուին վրայ, որ եթէ այդ զանգակներուն ձայնը ժամանակ մը չլսէին, գիտեն որ մարդը մեռած է, իրեն պարանով դուրս պիտի քաշէին, որ վախը կար, որ իրենք ալ եթէ մտնան, որ իր մարմինը դուրս առնեն, իրենք ալ կը մեռնեն։ Երեւակայեցէք, որ ինչ վախով, դողով, երկիւղով պէտք էր քահանայապետը տարին մէկ անգամ այնտեղ մտնայ եւ ինչու պէտք էր որ մտնայ, որով այս ինչ որ Զատիկին օրը եղաւ եւ որ Եգիպտոսէն դուրս ելան, Աստուած իրենց հրամայած էր, որ ամէն տարի տօնեն այդ տօնը եւ ամէն տարի յիշեն, որ Աստուած այդ գառնուկին արեան միջոցաւ ինչպէս իրենց փրկեց փարաւոնէն եւ ստրուկութիւնէն, եւ ամէն տարի, երբ որ այս գառնուկները զոհուէին մարդկանց մեղքերու համար, յիշեն, որ Աստուած ինչ մեծ փրկութիւն ըրաւ իրենց համար։ Եւ այդ գառնուկին արիւնը, երբ որ քահանայապետը զոհէր այդ արիւնը եւ ամէն բան եօթն անգամ պիտի սսկէր, մինչեւ հասնէր Սրբութեան Սրբոցը, եւ ուխտի տապանակն ալ պիտի սսկէր արիւնով, որ ամէն բան սրբագործուի, մաքրուի արիւնով։ Այն ատեն, եթէ Աստուած ընդունէր այդ զոհը եւ արիւնը, ինքը ետ դուրս պիտի ելլէր եւ ամենաուրախ օրն էր հրեաներուն համար, որով ատիկա ինչ որ Պասէք կը տօնուէր, Passover, Զատիկ կ'ըսենք մենք հայերէնով, պզտիկ Զատիկ, մեծ Զատիկ, այդ Զատիկի օրը մէկ բան պիտի հռչակէր բոլոր ժողովուրդին. Աստուած ձեզի թողութիւն շնորհէ։ Աստուած ընդունեց ձեր զոհը եւ հիմա ձեզի կ'արձակէ բոլոր ձեր մեղքերէն։ Եւ մարդիկ ուրախութեամբ իրենց տուները պիտի երթային, որ Աստուած իրենց ներած է իրենց բոլոր մեղքերը, մաքրած է, նոր տարի մը կը սկսէր։ Այդ օրը նոր տարուան օրն էր։ Յոմ Քիփուր, Յոմ օր ըսել է Քիփուր, թողութեան օր, մեղքերու թողութեան օր։ Իրենց տարին Նիսան անունով, այդ յիշելով Զատիկը, որ եղաւ եւ կատարուեցաւ Ելից գիրքին մէջ, եւ որ ազատագրուեցան, ամէն տարի պիտի յիշուէր։ Ժամանակ մը եկաւ, որ թագաւորներու ժամանակ մոռցան ընելու, չկատարեցին, մինչեւ Յովսիա թագաւորը ետ վերականգնեցուց եւ սկսաւ այդ Զատիկը նորէն ընել։ Ինչքան հեռացած էին Իսրայէլի ժողովուրդը, որ ամենակարեւոր այդ տօնը, ամենակարեւոր այդ կանոնը, որ Աստուած տուած էր, մոռցած էին։ Մենք ալ երբեմն կ'անտեսենք կամ կը մոռնանք, բայց ոչ, կրնայ ըլլալ, որ սեղանին մօտենանք եւ առնենք, խմենք արիւնը եւ ուտենք հացը եւ սովորութիւն դառնայ մեզի։ Պէտք է յիշենք, որ ինչ զոհ մատուցուեց, որ մենք կարողանանք այս գիշեր ուրախութեամբ մեր տուները երթալ, յիշելով, որ մեր մեղքերը ներուած են, ոչ թէ ծանրաբեռնուած, այլ ուրախացած։ Աստուած մեր մեղքերուն թողութիւն շնորհած է, ազատագրուած ենք, մաքրուած ենք, եթէ կը հաւատանք, եւ այդ Զատիկի տօնը ուրախութեան տօն մըն է։ Այդ գիշերը, որ կը զոհուէր այդ գառնուկները, փրկութեան օր մըն էր։ Եւ այս էր ինչ որ քահանայապետը պիտի ընէր տարին մէկ անգամ։ Եւ այնտեղ 17-րդ գլխուն մէջ, 11 համարի մէջ Ղեւտացւոց գրքին, կ'ըսէ, որ արեան մէջ է կեանքը։ Կեանքը արիւնին մէջ է։ Եւ միակ միջոցն է, որուն միջոցաւ կրնանք թողութիւն ստանալ։ Այս նաեւ յիշուած է Եբրայեցիս գիրքի 9-րդ գլխուն մէջ, 22 համարի մէջ։ Այնտեղ հեղինակը Եբրայեցիս գիրքին կ'ըսէ, որ ոչ մէկ միջոց չկայ մաքրուելու, սրբագործուելու, բացի արիւնով։ Արիւնը կեդրոնն է։ Այսօր քանի հատ երգ երգեցինք արիւնի մասին։ Արիւնը, կեանք, կեանք, ոչ միայն մահ, շատեր իբրեւ մահ կը մտածեն, արիւն տեսնան եւ արիւնի մասին խօսին, բայց Աստուած այն ինչ որ մահուան մասին կը վերագրուէր, դարձուց եւ կեանքի վերագրեց։ Ուրեմն, Եբրայեցիս գիրքը 10-րդ գլուխը 1-էն 4 համարներու մէջ կ'ըսէ, որ շուք մըն էր այս բաները հին ուխտին մէջ, գալիք քահանայապետին, որ Քրիստոս ինքն էր, եւ նաեւ զոհին, որ Քրիստոս ինքն էր։ Եւ երբ որ ինքը երկնայիններու մէջ մտաւ Աստուծոյ սրբութեան սրբոցը հոգեւոր առումով, երրորդ ոլորտը, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ, որդին մտաւ իբրեւ քահանայապետ եւ իբրեւ զոհ, եւ մատուցեց իր արիւնը Հօր Աստուծոյ առջեւ, եւ Հայրը ընդունեց Քրիստոսի այդ արիւնը մէկ անգամ ընդմիշտ, բոլոր ազգերու համար հիմա, բոլոր սերունդներու համար, ով որ հաւատայ այդ արեան զօրութեան, կ'ազատագրուի եւ կը մաքրուի եւ կը փրկուի իր մեղքերէն։ Ուրեմն այս աւագ հինգշաբթի օրուան միտքը 22-րդ գլուխը Ղուկասի եւ Յովհաննու 6-րդ գլխուն մէջ, այստեղ կ'ուզենք տեսնել, որ իր մարմինը եւ արիւնը, արեան միջոցաւ գառնուկը մեզի կեանք կու տայ։ Այս գիշեր, ինչ որ ըրինք, միջոց մըն է, որ յիշենք, որ մենք անընդհատ կեանք կը ստանանք որ իր մէջ։ Կեանքէ կեանք, շնորհքէ շնորհք, փառքէ փառք։ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ։ Այս է իմ մարմինս, որ ձեզի համար տուի։ Այս է իմ արիւնս, նոր ուխտն է, որ ձեր մեղքերու քաւութիւնն է։ Այդ ի՞նչ ըսել կ'ուզէ որ։ Ես եմ Զատիկին այդ գառնուկը, որ զոհուեցաւ։ Իմ արիւնս է, որ ձեզի պիտի ծածկէ բոլոր մեղքերէն։ Իմ մարմինս ձեզի պիտի տրուի, որ դուք կեանք ունենաք, եւ նոր ուխտ մը, որ իմ արիւնով կնքուած է։ Եւ որ Յիսուս այս խօսքերը խօսեցաւ իր լսողներուն եւ աշակերտներուն, 6-րդ գլուխը Յովհաննու աւետարանին, եւ իրենց ըսաւ, որ մինչեւ որ եթէ դուք իմ արիւնս չխմէք եւ իմ մարմինս չուտէք, իմ մէջս կեանք չունիք։ Ասիկա գտնուած է 6-րդ գլխուն 53-րդ համարի մէջ։ Եթէ իմ արիւնս չխմէք եւ իմ մարմինս չուտէք, դուք իմ մէջս կեանք չունիք։ Ինքը այստեղ կը խօսէր որ իրեն հետ մէկանալու մասին, նոյնանալու մասին, նոր ուխտի մասին։ Եւ այս շատ կարեւոր գաղտնիք մը կայ այստեղ, որ կ'ուզեմ որ բացուի մեզի այս գիշեր։ Իր մարմինը ուտելով եւ իր արիւնը խմելով, մենք կը մեռնինք հին ուխտին եւ կը սկսինք ապրիլ նոր ուխտին։ Նա ի՞նչ կատարուեցաւ Յովհաննու 6-ին մէջ։ Եւ որ այդպէս ըսաւ, շատերը փախան գացին։ Ըսին, ասիկա դժուար բան է կատարել։ Ինչո՞ւ։ Որով ըստ հին ուխտին, ինչպէս ըսինք Ղեւտացւոց 17-րդ գլխուն 11 համարը, կ'ըսէ այնտեղ, որ արեան մէջ է կեանքը։ Եթէ մէկը արիւն խմէր, պիտի քարկոծուէր ըստ Մովսէսի օրէնքին։ Հիմա Յիսուս եկեր է եւ հրեաներուն կ'ըսէ որ, որ Մովսէսի օրէնքը կը հետեւին, իմ արիւնս չխմէք նէ եւ իմ մարմինս չուտէք, չէք կրնար կեանք ունենալ։ Լրիւ հակառակ։ Մովսէսի օրէնքին դէմ կը խօսի, որ անոր համար ժողովուրդը ըսին, ինչպէ՞ս պիտի հետեւինք մենք այս մարդուն։ Ի՞նչ է, մարդակեր պիտի ընէ մեզի։ Մենք անասունին արիւնը չենք խմեր, չենք ուտեր, ուր մնաց մարդու մը արիւնը, մարմինը ուտել։ Եւ շատերը հեռացան, կ'ըսէ։ Եւ Յիսուս, եւ որ շատերը գացին, որով օրինապաշտ էին, օրէնքը կ'ուզէին հետեւիլ, եւ անշուշտ թէ դժուար բան մըն էր այդ ընդունիլ, իր աշակերտներուն դարձաւ եւ ըսաւ. «Դուք ալ ինծի պիտի ձգէք»։ Պետրոսին, եւ որ ըսաւ, Պետրոս դարձաւ, ըսաւ. «Տէր, ո՞ւր երթանք։ Միայն քու շրթունքներուդ վրայ յաւիտենական կեանքի խօսքերը կան»։ Այս գիշեր, այս խօսքերը մենք մտածենք ասոր մասին։ Տեղ մը չկայ, մէկը չկայ, որ մեռաւ եւ յարութիւն առաւ երեք օր վերջ, որ պիտի տօնենք, որ կրնայ մեզի խոստանալ իր կեանքի օրինակով եւ փաստով, որ յաղթեց մահը, մեղքը, դժոխքը եւ սատանան։ Եւ մեզի կու տայ այդ նուէրը, եթէ հաւատանք։ Ուրիշ մէկը չի կրնար խօսիլ, ուրիշ մէկը չկայ, որ յաղթեց մահը, մեղքը, դժոխքը եւ սատանան։ Ուրիշ որո՞ւն երթանք, Տէր, անոր համար կը հաւաքուինք իրարու հետ, լսելու այս խօսքերը, յիշելու, անընդհատ յիշելու իր մահը, անընդհատ յիշելու, որ իր մահուան միջոցաւ մենք կեանք կը ստանանք։ Հիմա ի՞նչ կը կատարուի։ Այս միտքը լաւ հասկնանք։ Երբ որ Յիսուսի արիւնը կը խմենք եւ իր մարմինը կ'ուտենք, մենք Յիսուսի հետ կը մեռնինք ըստ հին ուխտին, որով եթէ արիւն խմելու ըլլաս եւ մարմինը ուտես մէկու մը, դուն պէտք է քարկոծուիս։ Ուրեմն, փոխաբերական միտքով մենք Քրիստոսի հետ կը մկրտուինք իր մահուան։ Ըստ հին ուխտին։ Ուխտին, հին ուխտին տակ, օրէնքին տակ, կը մեռնինք օրէնքին։ Օրէնքը այլեւս մեր վրայ ուժ չունի, մեռած մարդու մը վրայ օրէնքը ուժ կրնա՞յ ունենալ։ Մեռած է մարդը։ Հիմա ամէնքս Քրիստոսի հետ մեռած ենք։ Հին ուխտը այլեւս մեր վրայ ուժ չունի մեզի քարկոծելու, սպաննելու բան։ Արդէն մենք մեռանք Քրիստոսի հետ, որով այն պահին, որ խմեցինք արիւնը, կերանք իր մարմինը, ըստ հին ուխտին, դէմ կանգնեցանք հին ուխտին, ուրեմն մենք պէտք է մեռնինք հին ուխտին տակ։ Բայց նոր ուխտը, որ մեզի Տէրը կու տայ, ի՞նչ է։ Իմ մարմինս եթէ ուտես եւ իմ արիւնս խմես, կեանք կ'ունենաս իմ մէջ։ Եւ այս երկուքը միեւնոյն ժամանակը կ'ըլլայ։ Այն պահին, որ իր արիւնը կը խմենք, իր մարմինը կ'ուտենք, այն պահին կը մեռնինք իր հետ, փոխաբերական միտքով, հոգեւոր միտքով, խաչին վրայ 2000 տարիներ առաջ, յարութիւն առնելով իր հետ, նոր կեանքը, նոր ուխտը սկսելով։ Եւ վարագոյրէն անդին կեանքը կը սկսինք։ Քահանայապետը այդ վարագոյրէն անդին Տէրը կը տեսնար։ Այնտեղ Աստուծոյ ներկայութիւնը կար, այնտեղ կար Աստուծոյ փառքը։ Մենք այդ փառքի կեանքին մէջը կ'ապրինք կոր իբրեւ հաւատացեալներ, որով յարութիւն առած ենք Քրիստոսի հետ։ Հռոմայեցիս 6-րդ գլուխը կը խօսի անոր մասին։ Եւ ուրեմն ես Քրիստոսի հետ խաչուած եմ, Գաղատացիս 2:20-ը կ'ըսէ։ Մենք իրեն հետ թաղուած ենք, որ իր նորութեամբ մենք կեանք ունենանք, Հռոմայեցիս 6:4-ը կ'ըսէ։ Ով որ Քրիստոսի մէջ է, նոր արարած մըն է, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ Երկրորդ Կորնթացիս գիրքին 5-րդ գլխու 17 համարի մէջ։ Եւ որ մենք իր մարմինը կը ստանանք, իր արիւնը կը խմենք, մենք կը մեռնինք, ինչպէս ըսի, հին ուխտին, եւ այդ օրէնքը, ինչպէս Հռոմայեցիս 7 գլխուն 4-րդ համարի մէջ կը քաջալերեմ որ կարդաք, կ'ըսէ որ եթէ կին մը մարդու մը ամուսնացած է, կ'ըսէ, եւ որ իր մարդը մեռնի, ինքը արձակուած է այդ մարդէն, չէ՞։ Կրնայ նորէն ամուսնանալ, նոր ամուսին մը առնել։ Այս փոխաբերական միտքով հին ուխտը, օրէնքը, այնտեղ Պօղոս առաքեալ կ'ուզէ ցուցնել, որ մենք մեռած ենք հին ուխտին, օրէնքին տակ եւ օրէնքին, եւ հիմա նոր ուխտին տակ կ'ապրինք շնորհքի մէջ։ Ճշմարտութիւն եւ շնորհք բերաւ Յիսուս մեզի։ Մովսէսի օրէնքը բերաւ ի՞նչ։ Գիրը կ'ըսէ կը սպաննէ։ Ազատագրուած ժողովուրդ մըն ենք, սիրելիներ։ Մէկ հատ երեսնիդ նայեմ, մէկը չի ժպտիր որ։ Ահ, մէկ հոգի, փառք Աստուծոյ։ Ուրախանանք, ցնծանք։ Այստեղէն թեթեւցած դուրս ելլենք, եթէ հաւատացած ենք Քրիստոսի։ Մենք իրեն հետ այս գինին խմելով եւ այս հացը ուտելով, նոր օրէնքը կը գրուի մեր սրտերու մէջ հիմա, Երեմիայի 31, 31-էն 34 համարները եւ Եբրայեցիս 8:10։ Նոր հոգի մը կը ստանանք, որդեգրութեան հոգի։ Մենք այլեւս Աստուծոյ որդիներ կ'անուանուինք, Հռոմայեցիս 8:15։ Մենք իր զաւակներն ենք, մենք որդեգրուած ենք, պատուաստ եղած ենք, ինչ որ հիմա ամէն մարդ կը պայքարի, որ ես հրեայ եմ, ես հեթանոս եմ, ես այն, կ'ըսէ, Յիսուս Քրիստոս է ճշմարիտ Անձը, որուն մէջ եւ որ մտնանք իր մէջ, պատուաստ կ'ըլլանք, եւ մենք ամէն խոստումները, որ Աբրահամի, Իսահակի, Յակոբի Աստուած հրեաներուն խոստացաւ, մենք ժառանգորդները կը դառնանք, կ'ըսէ Գաղատացիս 3-րդ գլուխ։ Ժառանգորդներ ամէն խոստումներուն, որ Աստուած տուած է։ Մենք պէտք չունենք թլփատուելու մարմինով, այլ սրտով, եւ երբ որ մենք սրտով թլփատուած ենք, ճշմարիտ հրեաներ ենք, եւ մենք այսօր նոր արարածներ ենք, որդեգրուած, կեանքով լեցուն, համարձակ երթալու աշխարհի մէջ եւ լոյս եւ աղ ըլլալու այս խաւար աշխարհի մէջ, առանց վախնալու։ Վախի հոգի չունինք, երկչոտութեան հոգի չունինք, այլ սիրոյ հոգի, սիրոյ եւ ողջամիտ միտք ունինք, Քրիստոսի միտք ունինք, սիրոյ հոգին ունինք, որ ի՞նչ ընենք, իրարու ոտքերը լուանք, իրարու ծառայենք, իրարու սիրենք, ինչպէս կը լուանք, այնպէս հիմա որ ես կ'ընեմ։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ Եփեսացիս 5-րդ գլխուն 26 համարի մէջ, կ'ըսէ, որ Աստուած կը սրբագործէ իր հարսը, եկեղեցին, հաւատացեալները, ինչո՞վ։ Խօսքին ջուրովը։ Խօսքը մեր միտքերը կը լուայ, միտքի լուացում կ'ըսեն, չէ՞։ Բայց ինչէ՞ն կը լուացուինք, որ սուտերէն, սուտ, fake news-երէն, որ մեզի ամէն օր ինչ լուրը փակէ, մի մտիկ մի ըներ։ Ես այդ մեղքը կը գործեմ, որ երբեմն այս լուրերը գիտնամ ինչ կ'ըլլայ, որ աշխարհը ուր կը գայ, որ ինչ կայ, երբեմն այնչափ կ'ընեմ, որ քիչ կը գողնայ ժամանակս Աստուծոյ խօսքին մէջ խոկալէն, գիշեր ցորեկ։ Խոստովանիմ ձեզ։ Աղօթեցէք ինձ համար, որ աւելի, ատեն մը աւելի աշխոյժ էի։ Հիմա քիչ մը ամէնքս ալ կրնայ ունենանք մեր տատամսումները։ Աղօթեցէք, որ հաստատ մնամ, դուք ալ հաստատ մնաք, իրարու համար աղօթենք, իրարու ծառայենք, բան մը պէտք ունինք, ինչէ՞ն պիտի գիտնաք, որ պիտի գիտնան, որ իմ աշակերտներս էք, ըսաւ Յիսուս։ Եւ որ սէր ունիք իրարու հանդէպ, եւ որ իրարու ծառայենք, իրարու ոտքերը լուանք։ Այո, եղբայրս, գիտեմ, այս մեղքը ունիս, Յիսուս իրենց կեղտերը լուաց։ Տեսաւ այդ կեղտերը, այդ կեղտերը մաքրեց։ Երբեմն կ'ըսենք մեր եղբօրը, եղբայր, այս ինչպէս, այդ բանը մի ըներ, այս մի ըներ, նայէ, խօսքը այս կ'ըսէ, Աստուծոյ խօսքով կրնանք սրբագործուիլ, մաքրուիլ, քաջալերենք իրար։ Ուրեմն, այս սեղանը, որ այսօր յիշեցինք, եւ այս սեղանը, որ դրուած էր Ծննդոց գիրքէն, Ադամ Եւային, որ այնտեղն ալ այս բոլորը ինչո՞վ սկսաւ։ Սխալ բան մը կերան։ Փոխանակ կենաց ծառին պտուղ ուտելու, կերան բարի ու չարի գիտութեան պտուղէն եւ այդ ուտելու բան մը կերան եւ ատոր պատճառաւ մահը եկաւ։ Բայց վերջին Ադամը, որ կենաց ծառը ինքն է, մեզի թոյլ կու տայ, որ այդ վարագոյրէն անդին մտնանք վերի Երուսաղէմի, Սուրբ Սիոն սարին, կենաց ծառին, որ Քրիստոս ինքն է, եւ իր պտուղ ուտել, Սուրբ Հոգին ճաշակել, մեր մէջ առնել Քրիստոս, սէր, խնդութիւն, խաղաղութիւն, համբերութիւն, բարութիւն, քաղցրութիւն, երկայնմտութիւն, հեզութիւն, ժուժկալութիւն, այդ պտուղը մեր մէջ կը սկսի իր կեանքը մեր մէջ։ Այդ պտուղը կրնանք ուտել։ Յիսուս անապատի մէջ գնաց փորձուելու, 40 օր չկերաւ, ծոմ պահեց, եւ ինքը այնտեղ, եւ որ սատանան եկաւ իրեն փորձելու, ի՞նչ ըսաւ, ըսաւ, այստեղ քարը զարնես նա հաց կը դառնայ։ Ըսաւ, մի, դուն, ըսաւ, գրուած է թէ, Յիսուս ետ խօսեցաւ, ինչո՞վ, սուտին դէմ ճշմարտութիւնով, գրուած է որ մարդ միայն հացով չ'ապրիր, այլ ամէն խօսք, որ Աստուծոյ բերանէն կը բխի։ Այդ խօսքը մարմնացաւ, Յիսուս էր, եւ ըսաւ. «Ես եմ այդ մանանան, որ երկինքէն իջաւ», 6-րդ գլխուն Յովհաննու։ Իրեն ուտենք, իր խօսքը եւ որ խոկանք, գիշեր, ցորեկ այս վերջին օրերուն մէջ կ'ապրինք, կեանք պիտի ստանանք։ Ինչպէս անապատի մէջ մանանան կերան հրեաները, այսօր մենք ենք այդ հրեաները փոխաբերական իմաստով, հոգեւոր իմաստով, եւ մենք իր խօսքը եւ որ կը կարդանք, կը խոկանք եւ կը վերցնենք մեզ համար, մանանայ կ'ուտենք։ Եւ որ խօսքը կը ստանանք եւ Սուրբ Հոգիին զօրութիւնով օծութիւն կը ստանանք, Սուրբ Հոգիին ջուրը, կենդանի ջուրը, ինչ որ հրեաները անապատի մէջ Եգիպտոսի բառացիօրէն կշտացան հոգեւոր ճաշով, մենք այսօր ուր ալ ըլլանք աշխարհի մէջ, այս հոգեւոր կերակուրով կրնանք կշտանալ։ Կարդանք գիշեր ցորեկ, իրարու ալ քաջալերենք։ Ինչպէս կրնանք այս նոր կեանքը ստանալ, անոնք որ եթէ չեն ստացած, կամ տունը կամ այստեղ, այս կեանքը ապաշխարութեամբ կը սկսի։ Յիսուս ըսաւ Մարկոս 1-ին գլխու 15 համարի մէջ. «Աստուծոյ թագաւորութիւնը մօտեցած է, եկած է։ Ապաշխարեցէք ու աւետարանին հաւատացէք»։ Դարձի եկէք, դարձէք ձեր հին կեանքէն, աւետարանը հաւատացէք։ Հաւատացէք, որ գառնուկը զոհուեցաւ, ինչպէս Գործք Առաքելոց 16:31-ի մէջ կ'ըսէ, եւ մեզի համար կեանք եղաւ։ Խոստովանենք Յիսուս Քրիստոս իբրեւ Տէր, Հռոմայեցիս 10:9։ Եթէ մեր սրտերու մէջ հաւատանք եւ մեր շրթունքներով դաւանենք, որ Քրիստոս է Տէր, յաւիտենական կեանք ունինք, մեղքերու թողութիւն ունինք։ Այս է նոր ուխտը։ Մտնենք նոր ուխտին մէջ։ Հռոմայեցիս 6:3 կ'ըսէ եւ ունի այդ հրաւէրը մեզի այս գիշեր։ Կ'ուզէք, եթէ չէք ըրած մինչեւ հիմա, Քրիստոսի հետ մէկանալ, նոյնանալ եւ հաղորդակցուիլ, այն ատեն այս քայլը միայն պէտք է։ Տէր, ներէ ինծի իմ մեղքերս, ողորմէ ինծի մեղաւորիս, որ ես ալ կարողանամ այդ յաւիտենական կեանքի մասնակցիլ եւ վայելել յաւերժութեան համար։ Այս գիշեր բոլոր այս գիրքը, բոլոր Սուրբ Գիրքը խաչմերուկ մըն է։ Զատիկի այդ պասեքին, ղեւտացւոց այդ զոհերուն, բարձր քահանային, Քրիստոսի արիւնը եւ մարմինը եւ վաղուան խաչելութեան այդ խորհուրդը, պարապ Զատիկի յարութեան այդ գերեզմանը եւ ապագայի գալիք հարսանեաց ընթրիքը։ Եւ Տէրը մեզի բոլորին հրաւիրած է այդ ընթրիքին, մեզի կը մնայ, որ չմերժենք եւ մտնանք շիտակ հանդերձները հագած իր արդարութիւնով։ Տէր Յիսուս, շնորհակալ ենք այսօր մեզի յիշեցուցիր այս բոլորը նորէն, խօսեցար, մեզի քաջալերեցիր, մեզի օգնեցիր, որ հասկնանք ինչ ժառանգած ենք, ինչպէս ազատագրուած ենք հին ուխտին անէծքէն եւ մահէն, եւ մտած ենք նոր կեանքի, յարուցեալ կեանքին գառնուկին միջոցաւ։ Օրհնուած ենք, օրհնեալ ըլլայ քու անունդ, օրհնէ քու ժողովուրդդ, այս եկեղեցին, եւ շարունակէ մեզի առաջնորդել այս չար օրերուն մէջ, որ հաւատարիմ զաւակները ըլլանք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք, Պետրոս եղբայր, եւ անհրաժեշտ է, կարեւոր է, որ մենք հին ուխտին մոռնանք եւ Քրիստոսի տուած նոր ուխտով նոր կեանք ապրինք իրմով։ 57-րդ երգը պիտի երգենք, որուն վերջին տունը ոտքի եւ Արա եղբօր մի քանի խօսքերով պիտի փակենք։ Կարդացիր խաչին պատմութիւնը, ուր Տէր Յիսուս մեռաւ։ Կարդացիր խաչին պատմութիւնը, ուր Տէր Յիսուս մեռաւ, խոցուած կողէն վազեց արիւնը, եւ պարտքը սքաւուեցաւ։ Քու քաւութեանդ համար մեռաւ ան, այո, քաւութեանդ համար։ Ինչ սէր, որ զինք մատնեց մահուան, միայն քաւութեանդ համար։ Կարդացիր ինչպէս դրին գլխուն պսակ մը փուշերէն, ըսաւ. «Հայր, անոնց տուր թողութիւն, չեն գիտեր ինչ կ'ընեն»։ Քու քաւութեանդ խաղաղութեան համար։ Պիտի չյոգնեցնեմ ձեզի շատ ոտքի վրայ, այս մեր վերջին երգը, որ երգեցինք, պատգամ մըն էր ուղղակի։ Առաջին տունէն մինչեւ վերջին տունը։ Աստուծոյ շնորհքի մասին կը խօսի, որ Տէր Յիսուս մեզի քաւութիւն եղաւ։ Որքան փառք պէտք է տանք։ Եւ Աստուծոյ բոլոր գործերը, բոլոր գործերը մարդուն մէջ եւ մարդուն միջոցով այս նպատակը կը հետապնդէ, որ մարդը հասկնայ Աստուծոյ շնորհքը։ Մարդը ծնած օրէն, երբ որ չափահաս կ'ըլլայ, ինչ հանգրուաններէ որ կ'անցնի, Աստուած կը գործէ իր մէջ, որպէսզի մարդը հասկնայ Աստուծոյ շնորհքը։ Փառք կու տանք այս մեծ շնորհքին համար։ Եւ եթէ մեր մէջ մէկ հոգի կայ, որ տակաւին այս շնորհքը հասկցած չէ կամ ընդունած չէ, այսօր իր առիթն է, օրն է, սիրտդ բաց, ըսէ. «Ով Տէր, շնորհակալ եմ քու շնորհքիդ համար, կ'ընդունիմ քեզ իմ սրտիս մէջ»։ Եւ այսպէսով այս սրահէն նոր ստեղծուած մը ըլլաս եւ տուն երթաս։ Մեր գլուխները խոնարհեցնենք աղօթքի համար։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, կը խոնարհինք քու առջեւդ։ Սրտանց փառք կու տանք այս մեծ շնորհքին համար, որու արժանի չենք մենք։ Այո, Տէր, այս շնորհքը ամենավատ մեղաւորին ալ հասաւ, Տարսոնցի Սօղոսին, որ քու զաւակներդ հալածեց, չարչարեց, բայց, Տէր, անոր շնորհք ըրիր։ Փառք կու տանք, Տէր, բիւրաւորներ այսօր կը վկայեն այս մեծ շնորհքին։ Օգնէ, որ բոլորս ալ այս շնորհքը լաւ հասկնանք եւ, Տէր, այսպէսով շնորհքիդ մէջ ուրախ եւ պտղաբեր կեանք մը ապրինք։ Օրհնես քու ծառադ, խօսքդ օրհնես, մեր սրտերու մէջ տեղ գտնէ, որպէս աղէկ հողի մէջ ցանուին եւ պտուղ տան։ Եւ հիմա, Տէր, արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ, այսօրուայ մնացեալ ժամերու մէջ եւ գալիք օրերու մէջ դուն մեզի առաջնորդես։ Փառքիդ համար կը խնդրենք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։